Ni sa bula vinaka tale mai na sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. All right. Na iwase ni gauna ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, Punjas New Cream Biscuits. So creamy in every bite. Yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua. All right. Na ika9 ni siga ni vula oqo Okotova. Qo nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. E qo Demisi Kakaya. Mai, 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 mai. Happy Fiji Day. Mataka. Right. Me vaka ni datou na sega ni sota na mataka. In advance. Ena vuku ni cakacaka so, vei keda tu e cakacaka so ena cegu tu ga mai vale. All right. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Yeah. Ena siga kei Viti, se na Fiji Day. All right. Celebration. Ena siga ni mataka, na ika10 ni siga ni vula o Okotova. Ena yabaki 1874. All right. Era sa sainitaka kina na noda qase mai Nasova, mai Levuka, Ovalau. All right. Me sa qali ko Viti, right, ki Peritania. Da na vakananuma tiko ni mataka, 10th October, all right, 1874. Woo! Qo nomuni itokani Mike Radua. Qo Mika Qalobula. E qo Demisi Kakaya. Ni sa bula vinaka, vakabula mada vei ira eso. Bula Seviro. Qori, qori, qori. A? Qori na iloloma mai Vanua Levu qo. Aya. Ko na noqu gole tu na macawa sa oti. Na vakabula tani kina vua na dua na turaga qo. Io. Solia tu mai o koya na yaqona qo, qo na memudou na Dredre Ga Mo Cegu. Tukuna o koya. Qo na waka ni Niu Kini. Ko kilai kemuni vinaka. Na waka ni Niu Kini se duva ni Niu Kini? Na duva ni Niu Kini. O Momo Kalonivalu mai Saravalu Street mai Labasa. Dau sarava tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga kece sara. Oi, ko sara ko tamata qori. Ko sara qo. Na qai biuti yani kena itaba na Viti FM Facebook page, sa biuti yani. Bula vinaka, bula vinaka Momo. Right. Tukuna o koya. Gole sara o koya vanua loma ni Stony Court. Qo mo qai dau lai gunuva na Dredre Ga Mo Cegu. Loloma bibi sara tu mai vei kemuni. E te sara ko se volia mai dua na vanua. Tukuna ga o koya vei au, qo na duva ni Niu Kini, dau lai tavale mada, dau qarauna. Qo e na rawa ni kauti kemudou sara ga e dua na vanua vinaka. Io, na ceba. Rogoca tiko o koya na noda tu a gunu mai vei Dems na Vukelulu. Io. O kena ibalebale ko qori tale ga me lai gunu vei vale. Lotulevu, qo sa nanuma tiko, au sa kauta mai, kevaka au sa via lai gunu mai vale, noqu yaco mai na Siga Tabu. Sega, au nanuma tiko me kau mai vale na Dredre Ga Mo Cegu. Me vakaraitaki kina, me kacivaki, me raica tale ga o koya ni sa vakaraitaki tu yani. Kena ikarua, me na qai lai gunuvi vua na Any Style Bar. Sa na soli tiko yani vei kemudrau na turaga. Ke sa dredre vei tua me gole na Any Style Bar. Na cava e dredre kina vua? Na cava e dredre kina vua? Solia vei Demesi. Qori. Solia vei Demesi. Qori. Ciqoma taciqu. Ia, tara. Qo me yaqona ni sevusevu se cava? Qo na, qo na nona isevusevu. Na gone qo Demesi e bula mai vua na veiyaqona. Right. E kila vinaka o koya na yaqona. Nomu raica toka na yaqona qori. Malo. E cava na nomu itukutuku? Na noqu itukutuku nikua, sa dua na ka na noqu marautaka. Io. Na yaqona qo, qo e via tiko na yabaki tolu ki na va. Right. Oi, au nanuma de vula rua. Vula rua me raica na wakana. Totoka oti mai na vale meu a, ena wakona na ara vere vua, na kele ovulei. Right. Vavinavinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara loloma, vinaka vakalevu sara veinanumi. Donu vinaka. Vinaka vakalevu. Meu kalougata iko, kalougata iko vuvale, kalougata iko vanua, kalougata iko tale ni yavu. Naka. Kalougata iko bulabula, bula iko ragone. Io. Kalougata iko vei me tabula mana. E, dina. Dua sa. Ha. Oi. Oi. Dua sa. E, vai, James, e? Vakatua. O sega, o nanuma tale de vakacemuri bulumakau tiko na dala. Awa, ni sa, tu sa ni se bera ni tukuna na duma ni Niu Kini. Se bera ni tukuna na Dredre Ga Mo Cegu. Sega. Io. O, vakacava, se bera ni tu sota, io, mada ga, vata kei kemudrau, na Dredre Ga Mo Cegu tale, na tu sota. Me veitalanoataki kina na civicivi mai Lolobu. Vakacava na civicivi mai Lolobu? Drau sotava na civicivi. E? Ia, sa tiko vinaka sara na yaqona na bogi ni siga keitou gunu yaqona kina. Tou sa qai mai sota qo, e? Oti na gunu yaqona, tou sa qai mai Dredre Ga Mo Cegu tale na yakavi nikua. Vinaka, au sa na vakabula. Vakamacalataka na vanua ya. Dua na itukutuku tiko qo vei iko, James. O cei qori? Dua na gone ni Somosomo City. Io. Somosomo City qo mai Gau. O, dou bula vinaka. Yaca ni gone qo Nacho Tawake. Vatoga mai qo nona itukutuku. Au sa add friend makawa tiko yani vei tacimu. Account cava? Kaya vei koya, kakua ni dau digia tiko na tamata e ciqoma. De na qai kania na kena kakana na naba. Lauvacu. Sa vakabula sara tu mai vei iko Nacho Tawake. O, bula vinaka, weka. Mai na Somosomo City. Dou bula. Dua na itukutuku levu tukuna ko, tukuna ko raica. Tukuna vei tacimu. O Nacho Tawake, au sa vaka add friend makawa, ni sa add friend. Tarogi koya ga na, mo tarogi koya ga na account cava. Ya na Nacho Tawake, Nacho Tawake. Ia, add mai na account cava. E, James Kakaya Tade, se Dems T, se o Tamai Au, ko e levu tu. De lakolako sa full tu beka na account add mai kina qori. Tukuna vua me ciqoma na noqu add friend, de na lakolako. Okay, sa donu. E na qai kania na kena kakana na naba. Lautuki. E, vakavinaka vei Nacho Tawake, kemuni na wekada ra sema tu mai Gau, mai Malawi, mai Vadravadra, mai Sawaieke, mai na cava nadi. Au sa qai kila vakadua ni dua na koro mai Gau, Malawi. Ko Malawi, Malawi. Malawai. E sini qo na koro mai ga o Malawai. Dou bula vinaka mai Malawai. Vei kemudou na wekaqu mai ga, o raica na kai vanua levu qo sa vakatauvutu kemudou kana ka o vanua vakabula tu yani. Right. Ena dua na koro qo mai ga o Malawai. O Malawai tale qo mai South Africa. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua, ni mataka na holiday tiko. Ena noda vanua na Fiji Day. Oi. Au sa rogo tiko ni sa vakabula tiko o taciqu Demesi, au na vakabula tu yani vei kemuni na wekada mai Gau, io, mai na koro Malawi. Au vaqo, ie, au se qai kila vakadua ni dua na koro mai Gau o Malawi. Io. Vadravadra, io, tou na vakabulabula mai Vadravadra, io, tou tale ga mai Lamiti, right, na Cavanadi. Dou bula, dou bula. O cei tale so na koro tu kina? O Vione. O Qarani. Qarani. Right. Vinaka vakalevu na nomuni dau sema tu mai na wekada mai Gau. Io. Ra veitosoyaki tu, da raica ni lako mai Suva, lesu tale. Right. Volitaki yaqona dua ya, ke tu, tou sota mai makete mai Valelevu. Vei tavale, right, vinaka vakalevu sara sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale tu ga vosota. Savarekareka Hidden Paradise of Fiji. Dou bula. Vei ratou na veinanumi tu qo vei Master Titoko Balai Suva. Right. Kei Master Sairusi Vakaloloma. Aha. Ena loma ni bai ni koronivuli Saint Bede's College mai Savusavu. Yeah. Na qai gauna gona qo, James. Sa va ga nodra veisivi tu qo na minibus na qai na Suva Nausori. Sa dina. Ya na mai na mataka lailai mai Gau. Kevaka vamada qo, kevaka e dua na club game caka mai Qarani. Io. Io. Club games na 10 na kaloko na mataka lailai. Io. Qai buto na vanua iko sa biuta mai Suva, mai cula ga ni vava. Io. E katuvu na qito na 10 mai, na qito na 10 na kaloko mai Gau. Io. Iko sa coba tale na vava ya. Sa dina. Vatu ga na kena totolo. Katalau ga mai Gau, vakasigalevu tale i Suva. Vinaka vakalevu. Isa totoka. O dina tiko se. So. Alright, vinaka vakalevu tu, vinaka vakalevu. Sega ni o buqo ga de tu mada ga kina. Io, ni sa vatu ya. Ni sa vatu ya na lako, mo katalau ga i Kinoya. Lai vakasigalevu i Lamiti, me vakayakavi tale i Kinoya. Ke ga i Adrakai sa me motomoto ni jini na vuguri. Kua ni leqataka na Adrakai, baleta na ka bolea. Na ka bolea. Au sega ni bolea, musu mai na jini na vale. Au na vakabula tu mada yani vei iratou na gone ni Viti era veiqaravi tiko na Cedar Meats. Dou bula. Cedar Meats qo. Io. E base tiko mai Malevani, o ira na noda gone ni Viti era gole na laki cakacaka ena ruku ni program ni NEC. Alright, alright. Era laki cakacaka dua na butcher levu qo. Io. Na yacana Cedar Meats. Io. Bula vinaka Tex Vasu, Jesoni Rokoloa, right, Ratu Sikeli Tabakaucoro, Seini Finau, bula vinaka, Zack Sauturaga, Jope Raciri, o Savenaco Adi, o Abdi. Abdi. Abdi qo na gone ni South Africa, right, kei Oa, na gone ni Papua New Guinea, ratou cakacaka tiko ena Cedar Meats mai Melbourne. Right. Vakabula tale tu ga yani vei iratou na noqu gole tu i Vualiku na macawa sa oti. Sotava sara ga levu sara mai Savusavu, ratou vakarorogo ena Viti FM vata kei mai Labasa. Io. Dua na turaga ni mai Nadogo mai Macuata qo. Amani Tirivou, bula sia turaga tau. Vakaitikotiko mai Vuadomo mai Savusavu. Na vakalevu sara vata laki na vei Saula Seni Veikau. Cauravou ni Wainibuka mai Tailevu. Qo na cauravou qo. Ni sa yavala ni tauvi yani me keitou sa biu Savusavu, me keitou sa gole i Labasa. Io. Me vakasukusuku mai qo, qai sa dua na lori sa block taka mai na neitou, na mai muri ni nomudou lori. Io, na mai muri ni lori. Io. Sa block taka mai, qo na motoka ni kena qo mai Wainibuka. Io. O koya gole o koya loma ni sitoa ni Courts, lai vaqarai keitou, keitou na neitou lori ya, sa vakarau biubiu sara ga. Cici wale ga mai o koya, block taki muri, sobu yani, kerekere wale ga o koya. Me keitou taba, ni dou sega vodo ni dou calata na Dredre Ga Mo Cegu. JB 609, vakanuinui vinaka tu yani ena Bui ni Vatudua Farm, mai Wainibuka, Saula Seni Veikau. Bula vinaka tale tu ga na vuvale na Sovita Leqeta. Right. Vuvale na Sovita Leqeta and family. Dou bula vinaka qo mai Wailevu mai Rewa. Right. Ratou sa loloma bibi tu mai vei kedatou, sa sega ni dau calata na vakarorogo ni Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Ena veiyakavi. Ena loma ni sitoa ni Main Town Supermarket mai Savusavu, o Paulo, Alena, o Mere, o Asena, o Steri, vata laki na o Ana, o Diva, o Pate, o Varasiko, o Tomasi, o Meli kei Wani. Vinaka vakalevu sara on tu na Viti FM ena yakavi ni siga Vakaraubuka sa oti. Vinaka vakalevu na dau digitaka tale tu ga na Dredre Ga Mo Cegu. Dou bula vinaka na noqu matavuvale mai Malaga, mai Taveuni, Nao Vake. Right. Maria Goreti, noqu yaca o Nemesio, sega tale ni guilecava kina o JJ. Dou bula vinaka. Rau na Farmer Boys. O Nemesio ga qoi mai Jamani. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni vei Nacho Tawake. Dou bula. Mai Somosomo City. Io. Sa mai vakadewataki na nomu itukutuku vei taciqu, sa vakabula tiko yani qo, ko tukuna o koya na qai raica. Right. Taroga tale tiko yani qo o koya Nacho Tawake. Na nona account cava o a add friend mai kina. Ia. Baleta qo e dua na gone vakarerevaki qo. Gone vakarerevaki, noqu lai tarogi mai vale. E walu na account. E walu vakadua tu na nona account. E taroga tiko na koya, ia na account cava me add friend mai kina o Nacho Tawake. Add friend ga mai na Tade. Ia, Tade. Tade. E, na nona account mo na add friend mai kina, ena qai ciqomi iko koya. Right. A tukuna ga mai na gone Somosomo City qo, raica. Ia. O taciqu e dua na gone vaka-Fiji, dua na gone lajanijika lailai vaka-Fiji. Sa vica vata na noqu add friend tiko ni vua, e sini ciqomi au tiko. Tukuna vua me kua ni digidigi tiko na gone ciqoma. Io. Na nona account. De na qai lai kania yani na kena kakana nanamu. Vakacava na waka ni kau qori? Siga cava? Siga cava tu? Na waka ni kau qo me sa na qai vakadodoi ena siga ni mataka, me da qai vakananuma kina na siga ni nona soli o Viti ki Peritania. Right. Sa Fiji Day sara ga ni mataka. Vira vanua. Qo na turaga qo e te mai na ka qo se vuli. Te sara ga, te sara ga. Kua ni taroga tu na te se cava, iko mo kauwaitaka ga i vei na vanua me tou na lai vakayagataka kina. Lolobu, lolobu na pa. Sa lolobu dua na vale vakarerevaki sara. Kua ni vaqori. Au a welewele tiko, au a via ciciva tiko yani, qo vaka mo sa mai liu muritaki au. Ko me lai moku i Nadawa. Moku i Nadawa me dredre na dro. A vale mai wavoki. E so era dau tukuna vaqo, sa dua na itovo beci ni dau dro e dua. E usi ni tovo beci vei au na dro. E dua sara ga na itovo vakaturaga, na nanuma na bula vata kei na vakayagataka na vakavakavoka. Baleta iko tua, nomu taledi na lamu. Sega, sega, au sega ni dau lamu. Alright. Au ni gunu yaqona tu. Io. Ni sa rauti au ga. Io. Au sa dro, ke sega ni dro, au na tatau ga vakavinaka. Okay, kevaka mo vakasalataki ira era dau complain taki ira na dro. Io. Cava nomu itukutuku vei ira? Dro mo bula. Right, sa rauti iko ga, tu cake, ke sa sega ni soli vei iko na galala mo sa gole. O tu ga, o tu cake, o lako. O momo? E sega sara ga. I Nadawa e sega ni rawa qori. E sega sara ga ni dua na mataveilewai ena mai veilewataki iko kevaka o dro, dua na vanua ni gunu yaqona. Ke dreti na nomu singileti? Mo cei me dreta? Ko koya sa tu mai muri, mo kua ni dro. Sega, e sa via gole ga gutuwa. Ia sa na lai moku ga i kei vei qori? Na gunu yaqona. Au sega ni via lolobu. Na gunu yaqona da vakayagataka na noda qavokavoka, na nomu vakasama tiko qori. Sa kila ga ni sa rauti iko. Sa rauti iko na nomu vakasama tiko, sa na tukuna tiko vei iko. Sa rauti iko. Tu cake gole. Ke sa tatau, sa sega ni soli. Gole ga i tuba, lai suasua. Oti ga nomu suasua, lai revuki tale mai vaqo loma ni vale. Sa dei keiratou tale na tiko loma ni vale. Io. Keiratou raica ga ni sa ratou wele, ratou sega ni kauwaitaki iko. Sa taura vakamalua sara ga dua na ikalawa, rua, tolu. Toso. Dro ga tiko tu. O ni Fiji Day vei ni mataka? Au na Fiji Day ni mataka. Qai namaka mai na dua na gauna lekaleka mai qo, oqo na Dredre Ga Mo Cegu. Era veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits. So creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na sarasara tiko mai qo ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni kabani totoka qo ni bisikete kara vinaka nei Punjas. Punjas New Cream Biscuits. So creamy in every bite. Kola tale mo guilecava na sponsor qo. Io. A vakanuinui vinaka tu yani na vanua cava ga o sema tiko mai kina ena yakavi nikua, sa suka tiko beka na job. Donu vinaka. Sa toso tiko ki vale, me na tani laki vakarautaki tu na siga ni mataka. Right. Levu tale tiko ga na soqo. Right. Ena vakayacori tiko na siga ni mataka. Sega wale ga ni Fiji Day celebration. Aha. E so tale ga era laki bulia tu na nodra day ni mataka. Io. Tukuna ga dua na qase, na day qo sa sega ni mai Fiji Day. Qo sa soli day. A levu na soli qaravi na Fiji Day. Sa vakanuinui vinaka tu. Au ni mataka au na gole sara na koro. Dua na tau soli tale ga vakavuvale, na kena nanumi tu ga na bula ni vuvale ena veisiga. Dina sara. Ni so na gauna dau yaco mai so na oga ni vuvale. Alright. Sa dau rawarawa ni sa tu ga na ilavo ni vuvale. Ia vakanuinui vinaka tu ga yani kei na vuvale levu o Vunisinu. Isa. Ena loma ni mataqali o Dravutu. Dou bula, dou bula. Ena koro Waikete, na daba e laki sota tale ni mataka na soli. Right. Sa vakanuinui vinaka tu ni da na laki sota yani ena bula vinaka kei na marau. O Sulia Siwavu kei Jona Toga, mai Naviqiri, mai Navakasiga, mai Bua. Right. Rau musu domo tiko mai na lago vata kei ira na gang ni musu domo mai Tabia. Rau a rogoca ni au tiko i Labasa ni siga. Rau vakatotolo sara mai me rau saga me keitou sota. Na qai biu tiko na kena itaba na Viti FM Facebook page. Vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai ena veidovu mai Tabia. Ena veiyakavi taucoko sara ena Dredre Ga Mo Cegu. O Maca Peka kei nona na o Seni Rewa mai Natua mai Sekaka. Isa. Vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Waka ni Suvu ni Niukini qori, ni Niukini ni Toga. Viti kei Vaturova, tiko taucoko qori. Bula vinaka vei Josefa Turaganivolo, Cauravou ni Natuvata i Vugalei Tailevu. E, ka mani yana. Vakanuinui vinaka turaga tau, vinaka vakalevu na sema tu mai, vuli tu na Lomaivuna High School. Right. Vinaka vakalevu na matavuvale mai Natuva, dou sema tiko mai na yakavi nikua. Dua qo e sega ni biuta mai na yacana. Io. Koya e vola toka mai vaqo, sa dua na ka na noqu dau vakamuri kemudou tu na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veisiga kece sara, na vanua cava au tu kina. Io. Au na dau sasaga ki vale. Me se bera na 6 na kaloko ena veiyakavi. Io. Meu dabe na mata ni retio. Io. Meu rogoci kemudou. Ia qo, au sa qai toboki kemudou rawa. Right. Ena video, au sa qai raici kemudou tale ga ena vakavakadua beka na macawa sa oti. Na, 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 sa qai toboki kedatou rawa koya va na monalivaliva na VTFM Facebook Live, right, kei na VTFM YouTube channel. Veiyakavi kece, io, au dau vakarorogo tu ga na retio. VTFM 92.2 FM. Au dau sega ni calata, 6 o'clock. Oti ga na news na 6, meu sa dau dabe, meu dau vakarogoci kemudou. Io. Ia qo, au sa kalougata sara niu sa rogoci kemudou va na retio. Au sa saravi kemudou tale ga ena VTFM Facebook Live. Au na via tarogi iko tiko na ka mai. Na macawa sa oti na nodatou a biubiu ga na otioti na nodatou Dredre Ga Mo Cegu, keitou sa qai miu sota tale qo. Au vakarorogo tiko mai. Nomu veiqaravi tiko, rogoca na domomu ni rogorogo dua tani sara tiko ga vei au. Me yacova mai nikua, sa voleka ni dua na macawa qo. Se vaka tiko ga na rogorogo ni domomu. O vaka? Ia me na tarogi keirau kemudrau na lewe rua qo. Na cava? Baleta noqu sarasara noqu lewe gunu yaqona ni lolobu. Io, noqu qai ga ni lolobu, e raica ga noqu talanoa tiko, talanoa, talanoa, talanoa tu ga, au just stop. Io. Au sa mai galu tu yani. Io. Noqu curu ga i tuba. Lai suasua, au lesu mai. Io. Sa vakila sara na domoqu ni sa vaka e dro ga sara. Iko lotu tiko? Au lotu tiko. Levu na kau vinaka kei na kau ca me rau tubu vata, e dua na kau ca. Io. E tubu mai lolobu na siga. Io. E cava o vakila vata na itikotiko tabu mai lolobu? Dua na tama ni tevoro levu e tu na. Au sa mai Sega. Au sa tukuna sara ga na ka o, e dua na tama ni tevoro levu. E tiko sara ga vata na yasa ni vale mai lolobu. Io. Au sa vakadewataka oti vua na itukutuku. Oi. Au sa tarogi koya kina. Sa vakadewataka mai o koya vei au na vale, na cei sa tawana tu i liu. Io. Au sa tukuna vua na ka me cakava vua na loma ni vale. Au vaqo, taciqu. Io. E dua na tama ni tevoro levu. E tiko vua na yasa ni nomu vale mai lolobu. Io. Sa tukutuku tale ga mai o koya. O koya na qai curu ga mai. A tukuna o koya, niu vakila ni veisau. Io, keitou mada ga tou na, tou a gunu tiko i loma ya. Tou vakila, io. Au qai taroga na cava e sega ni yaco kina vei Atu vata kei Mika. Io. Se vata kei iratou na ira dau lako mai vale. O lako ga mai ko matai ni gauna o vakila. Au qai kauwaitaka, au vaqo, e cava, e rua ga na ka, ke sega ni o lala mai, o a kauta tiko beka mai dua na ka, o sotava na Kalou koya tiko i vale. E sega ni Kalou e tiko i vale. Qo e dua na tama ni tevoro vakadomobula, qo e tiko e yasa ni vale ni koqo mai lolobu. Ia tou sa, mai ka ga mo dua na dabe vakavuvale, mo dua na veitalanoataka. Kevaka sa tekivuna tiko o koya e dua na soqosoqo, mo dua na veiraitaka vata. Baleta au na noqu qai ni a taciqu. Na masu au ra bula ga yani. A lako, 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 lako. Au na qai ni noqu masu. Na taci mo qo, mo qai o vaqori tu na nomu vakasama. Mo, e masulaki o iko? Sega, au masu na noqu qai ni masu, Turaga. Io. Au gole tiko e dua na itikotiko, au sa qai gole kina vakadua. Ia, rogoca, rogoca. Au gole tiko kina qo se ka vou vei au na vanua qo. Right. Sa caka tale tiko ga mai na gunu yaqona. Right. Au na gole yani au na lai tomani iratou. Kevaka e dua na ka e caka tiko vua na mata gunu yaqona e caka vakatani. Io. Ni vakaseva na kena. Ke a tiko kina na yalewa? Sega. Na masu na qai ga yalewa se tagane. Sega, na nomu sa lako. Kevaka sa o sotava na ka ya, sa tu na gone yalewa, totoka. Na sega ni lako. Io, vakacava ni sa nomu dabe vaqo, qai sa soli yani vei iko na imatai ni bilo. Io, ko qori ko sa tala tu, au, Mikaele, au sega ni dau gunuva i liu na yaqona. Io. Na gauna ga au sa dabe kina, na gauna sa fositaka kina iko mo sa soli mai liu vei au na imatai ni bilo, ko tukuna sega. O cei a gunu tiko i liu vei kemudou na gauna a tekivu kina na gunu yaqona qo? O Mikaele, solia tiko ga i liu vua. Sa saga tiko mai o iko mo sa solia vei au na imatai ni bilo, vaqo sega. Au sega ni dau gunuva i liu na yaqona. Ni sa tu tiko ya sa, io iko qai veitalia tale muri, o qai gunuva i liu. Veitalia mada ga kevaka ratou gone taucoko ratou na yawa, au qase. Ko ga e gunu tiko i liu dau gunuva yani. Oi, sega, koya keitou na sega ni gunuva kina. Io. Ke sega na tari tale na yaqona, so vei tu mo, io, cavuta na cei ko a dabe tu i cake qori. Vinaka tale sara me tari tale na yaqona, so vei. Au sega ni dau gunuva i liu na yaqona. Io. O sega ni gunuva iko na takia, qai taki tara iko sa gunuva. Io, sega. Sa qai, sa qai, sa qai. Sega, sega, e gunu i liu o Atu. E tabu vei au mo gunuva i liu na yaqona. Baleta au na noqu itutu vakavanua, au sega ni dau gunuva ga i liu na yaqona. Io, qai cava na nomu sa suka mai na bogi siga? Ko sara ga na nomu sa dau vakasolia tiko mai vei na bilo noqu sa curu i tuba. Au vaka dua na vunimaqo levu tiko e yasa ni nomu vale. Io, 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 io. Io, ko na tevoro levu ya e tiko vua na ruku ni vunimaqo ya. Io. E dodonu me musu na vunimaqo. Okay, na gauna o raici koya kina. E rai tu mai se vakanadaku? E rai sara tu ga mai, matacudrucudru tu mai. Ia. E vaka e dusi iko tiko mai o koya. E, kua ni veidusiaki, kua ni dusi leqa. E cala na vanua lai benu tiko kina, ni benu tiko vanua ni mocemoce. Nona tiko na vunimaqo. Na matai mada ga ni ka. E, au cudruvi koya, e. Io. Baleta ni tau tiko na uca. Io. Au gole i tuba. Sega ni viu. Sega ni viu. Au sa lai susu, sa lesu mai. E via mereki au mai na uca, au vaqo vei koya, taciqu. E vaka e mereki au na uca i tuba, e noqu lai tu na, o, taciqu. Au sota sara. Na iviu raravi tu ga qori. Oi. Niu kila, niu kemudou mai na taibana, nomudou draki na uca. Vata kei na kena ikarua. Sega ni ka vou nomudou. Vata kei na kena ikarua, au vulagi vua na nona vale. O koya me a tukutuku rawa vei au, taciqu. E tuakaqu, kevaka iko via lai suasua, na vale lailai tiko i muri. Se qai gole ga i muri vaqo, e kua ni lai suasua i se doqu. Me vaya. O koya nakita. Io, o koya sara ga nakita noqu tauvimate. A muki vere tiko ko na tacimu. O sa vaqo isa. A va, na qai dua na siga qo na qai kuita vakamalua. A na vuku ni ma. Na kila taka tale na tuaka. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tu ga nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Every bite. Au na vakabula tu mada ena yakavi vinaka nikua vei dua na tavalequ, o tavale Nem, mai Namuka, Nakelo, Tailevu. Keitou vula vou mai na koro na Siga Tabu sa oti. O koya tu loma ni valenilotu, sega ni concentrate tu o tavalequ qo vua na lotu e caka tu, lotu ni vula vou. O koya oti ga kivi tiko, na kivi tiko ga mai qo, na Dredre Ga cuva sobu. Sa oti na lotu ya me qo lako mai tuba. Sa vaqarai mai o koya, oi, kemudrau, drau mada. Dua na Dredre Ga Mo Cegu dou kitaka na siga cava, na italanoa ni wa ni culacula. Io. E rua na marama rau vodo tiko vua na noqu keria, rau dabe tiko i liu. Sa rau via dredre, rau via kaila. Bula vinaka tavale Nemani. Na draiva ni keria, Namuka, Nakelo, Tailevu, vakanuinui vinaka tiko yani rau tavale, vinaka vakalevu na dau sema tu ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Au na vakabula tale tu ga i Savarekareka ena Hidden Paradise, keirau sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Keirau veinanumi tiko yani qo Mister Jitoko Balaisuva kei Mister Sairusi Vakaloloma ena loma ni bai ni koronivuli na Saint Bede's College mai Savusavu. Ni sa bula vinaka. Right. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Au se vosa tiko tale. Ia mai tua. Tamada levu, kemuni vei ni mataka. Io, mataka na veiqaravi tale vei Coach, e Nakasi, tomani tu na ivotavota vinaka vakarautaka tu o Mister Hamen. Ei, o Coach ni mataka na holiday levu ni matanitu levu o Viti. Io, o Coach e qai ga. Io, na kena tabana mai Nakasi. Na rarama, chamata, damata, Diwali. Ayawa. Fiji Day ga Diwali. Oti ga ya, oti ga ya. Me sa lai tu kena qori, me daru qiri tiko me suka mai na koro me gole mai keda. Loloma. Warai, au ke sa gunu yaqona mai na koro. Niu qai ga mai sa roti, au na gunu yaqona na gauna qo, warai drau ni maca mai dua na vanua, qai tale dua na vanua, ya sa lialia, Mikaeli. Sega, sega ni tukuna me maca, mo gunu ga vakalailai. Me tu mai veitomanitaka vata na. Warai, caka tiko mai na koro na soli, keitou na gunu uca, keitou na bose, na veigauna kece se bera ni lai gunu yaqona kina i vale o tua, vaka me dau nona ulutaga tu ni veitalanoa. Iko taciqu vaka mo sogolati au tiko. A sa dolavi iko ena imatai. Io. Qo vaka mo sa ulubale mai. Io. Sa leqataki tiko o koya ni o tau tiko. E? Ko no, laiva na cava, laiva na kau vinaka. Au na gauna qo na gunu yaqona taciqu. Au sa gunu, na ka kecekece caka au na gauna qo, mo vakayagataka tiko noqu vakasama. Right. Na ka vata na ka e solia vei au na Kalou na vakasama. Mo raica na ka vinaka, raica na ka ca, na ka e sega ni vinaka kina na bula. Au na gauna qo, kevaka au gunu yaqona dua na vanua. Io. Niu gunu yaqona tu ga, ke gunu yaqona ni maca ga. Io. Maca ga sa vale sara. Au sega ni rawa ni maca mai dua na vanua, tautauvata i Mikaele. Tau tale vua na taba ya, draiva balavu tale, lai gunu tale. Draiva lori levu. Lai gunu tale dua tale na vanua. Au sa dau dredre sara vei au ya, mo ke, ni vaka mo lai gu maca i ke, qai tale lai gunu tale dua na vanua, vaka mo qai tekivu vou tale. Io, na cava iko sa da gunu yaqona tiko dua na vanua, kuita, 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 maca saka tu na yaqona, dui qai noda veivale. Ke se votu, cava iko dau lako kina vakatotolo? Au sa qai sa roti au. Sega, sega ni dodonu me vaya, waraka me maca. Ai, sa vaka, ketemu na ketequ. Tou na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na wekada na davo tu ni davodavo ni bala. So vei ira na gauna qo, era na via raica tu na nodra matavuvale, so vei ira na luveda, so tacida, era tu mai vanua tani. Sa lai yabaki va beka na veiqaravi vaNEC, era tuvatuva ka tiko me ra mai Fiji Day na noda vanua. So era na marautaka tiko vakavuvale, sa vinaka vakalevu makubuqu, a mai rawa na lori, sa mai rawa na vale, kei na sasaga eso me baleta ka ni vuvale. Vinaka vakalevu. Ni kidavaki tiko. Vei kemuni sa qai yaco mai na noda vanua, kidavaki kemuni tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi vinaka nikua. Au raica tiko dua na siga, e vakaraitaka tiko vei au, tu Koromudu, rua na gone ni Naitasiri. Nakorosuli. Rua na gone ni Nakorosuli. Rau tiko vua na NEC, sa tara tiko na nodrau vale. Oi. Kena ibalebale rau qai lai cakacaka. Tiko na lalawa ni vuvale, na inakinaki ni tuvatuva ni vuvale. Totoka sara qori. Me rau me tara na vale. O kila ni sa gona sara tiko na gauna qo, dou bula vinaka na wekaqu mai na Korosuli. Mai Naitasiri sa lai yaga sara na cakacaka vei rau na boys. Right. Ena NEC. Sa tara sara tiko ga na gauna qo na nodrau vale mai na Korosuli. Ko na yalewa koya, na yalewa ni Lau koya vakawati Bua, ko rau tiko mai na Vunisole. Koya gole tale ga na watina me lai veiqaravi na NEC. Io. Nanoa rau gole yani ena tabana ni veiqaravi nei Courts mai Korovou. Sa tara oti na vale, ka kece sa set. Rau sa volia na nodrau iyaya ni loma ni vale. Kece. Na TV, na washing machine, na stove, na fridge, na ka kece. Rau tara nanoa, qai tu i ke o Peni Damudamu, sa dua na ka na iyaya rau tara. E na yalomatua. Me vaya. Kemuni kevaka niu qai? Io, au na qai na inaki, au na lesu tale mai na inaki. One Piece. Me cava ga, me lai. Sega, nanuma dua na qai. Au na qai, au na lai nanuma tiko mai na vuvale. O, vinaka mai. Ena dua ga na vosa ni yalayala, vosa ni yalayala. Au dua na ka na noqu, io, iko. Io, qori. Au dua na ka na noqu lomaleqataki tu. E cava? Ni sa na lako i tai. Vale. Tai, e sa lai dua tale na account Facebook vou. Io. Sa na lock profile. O iko. Ko mataqali vaqo vata kei Mikaele vaqo. Io. Sobu ga vaka na noqu vuka. Alu vamama. Sobu vaka na noqu vuka, sa luvu sara na mama. Ia, na vakanuinui vinaka tu na noda dui siga ni mataka. Right. Sa noda dui siga. Sa ra marautaka tu na nodra soqo vakoro. Io. Me vodo vata tu ga kei na Fiji Day. Right. Baleta na vuna levu, ai, sa soli vata ga mai qo. Io, baleta qo na siga bibi. Io. Vakadua ga na dua na yabaki, eda dau marautaka tu na ikatini ni siga ni vula qo o Okotova. Right. Na Fiji Day kei na soli, so na. Iko sega ni lako? Sega, au veiqaravi ni mataka. Au na qaravi Viti. Ena, au na veiqaravi na mataka. Tekivu na 6 ni mataka lailai, suka na 12 ni siga. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga ni veitinani yavu. Eratou na veitinani mai Savusavu. Right. Dua noqu raici taciqu qo, bula, bula vinaka. Veitinani yavu, na leqa e tiko i vale. Io. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ni daumaka tu na qaravi ni tavi mai Hidden Paradise. Kakua ni leqataki taciqu. Io. Keitou sa dau gade tiko vua i Lolobu. Na katua. Vata kei Avu. Io. Dua noqu raici koya qo na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. E bulabula vinaka sara, bulabula qai cagicagi o taciqu. Vinaka vakalevu e kanikani. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni nei Punjas. Right. New cream biscuits. So creamy in every bite.